I pozdrav, dobrodošli na drugu epizodu na mom kanalu. Danas ćemo igrati Micro Battle sa Benjo Games, sa kanalu Benjo Games crca i sa NFT YouTube ko u prošloj epizodi. Prošla epizoda se upravo uploadila. Evo ti, ja trusim blokove. Jeste tu? Evo lika. Gdje? Ajmo na klima. Ono ga tamo. Benjo jesi tu? Ajmo na njih. Benjo jesi tu? Benjo? Pa nemoj prekidat, aj na vezi. Ja sam ubio jednog. Sve bi vam snimao klip sa Darom Bugomarom. Ja sam bugro. Aj gledaj ti nas kako se mi bijemo. Ko je rekao? Benjo, nemoj da mi ti umreš. Idemo vam. Like po crnom zasnu, isto se rebelja, like, znači tak listopade. U zemlji šifta se, jel? Aha. Tak listopade. Rostu glasa. Sad će nam ovi doći da... Ne! Strijela. Aj čuvaj me dok... Gdje je on? Sačka, bi Znači sad nije sad listopade, ja sad vam ne pobjedim. Bene, idi pravo. Evo. Sad listopade, sad se listopade. Ljudi, izvinite što mi laga. Zeleni i crveni je ti. Ispod Benje, jel? Ja. A nemoj nulaz dok kopao. Sad izgledam blok desno, čekam. A ima li dole neki tunel? Ovaj liga je kilome. Jest. Jel dole taj još zeleni još uvijek? Ha. Neko ispod tebe. Vidim ga. Vidim mu nik. Zapava se zeleni. Evo lika. Gdje je Benjo? Nemoj još mi ulaš tufat, sad dođi. Prati mene, Benjo. Dole, Benjo. Dole, evo tunel. Opet se zakopio. Izašao je. A sad za... Dolazi da vas čuva. Neće. Mi smo tim. Radimo zajedno. Ne diraj ga. To. Kilo sam ga, ljudi. Gore se penje, strijela. Jel ovo haker? Strijela, eno ga gore. Gledajte ovo, ljudi, meni leti. Evo ga gore, penje se. Meni leti. Ne leti nego grad. O, koliko se popije. Malo, još opet gore cilja. Još tako cilja. Da neko kad ti zgadu. Ljudi, izvinite još jednom zbog vjetra. Izvinite, ostrva se ruši. Ljudi, stavite vi u sredinu, znači u sredinu on se onako pasta bude dok u njegovo vrijeme. Benjo, sad ćemo se ovdje poprit, Benjo, gradimo gore. Nemojte se penat, on će pas, nako. Ali nije, ruši se mapa. A ja, ovo se cijela tu. Kako? Bene ga provodio. Nisam. Jesi. Spada! To! Ljudi, ovo ćemo izbaciti na YouTube. Op. Samo dala. Vidite mi skine. A? Jej, pobjeda! Ajmo možemo još samo 4 minute snimati. A prekni snimat šta? Da preknem ili zaustavim? Zaustavim, ja. A ne mogu zaustaviti, znaš kako je prošli put bilo u onoj epizodi. Hajde ljudi da mi se privata sad. Sad će mi se malo igrati privata. Ja ne mogu da igrati. A nemoj odmah čekati. Evo ga! Za... Hajde privata, ti kući mi ovdje.
sad ti. Ajde. Ja sam žuti tim. Ajde, sakri ga. Ja sam se sakrio. On. Ja sam se sakrio. Ne, bježi, došao lik od vode. Skači dole. Nisi! Ne, moraš me dotaći. Moraš me dotaći. Nisi. Ne moraš. Idemo i ovu pobjedu samo za vas. Hajmo. Ajde. Idemo na zeleno. Zeleno. Hajmo za ne zelene, ljudi, evo, ajmo na zeleni. Pogodi me strijelom neko. Šta je bilo? Hajmo na njih. Ljudi, idemo na njih, samo ih je troje u timu na... Ja, Benjo... Hajmo na njih, 3, 4. Sačka, neka mora Benjo doći. Ne, hojte, ja kupim karenu. A ne kupi vamo. Dolazi. Aj, 3-3. 3-3. Ti si Moj kill. A, ja sam htio ukrast kill. Idemo, znači odmah... Jesse! Odajte, brate! Vidi, gore su! Jesi to mrtav? Jesam kad sam sebe spatala, koliko je zbog nije. Na 3 minute. Pa napad izvuče, nek bude jedna barem propala. Napad iz crveni, stari luk. Aj! Ti kako su njega htio tu? Mrtvi su! Ljudi, ovo je Telus Zora, ovo. Nije Telus Zora, nego Rundal film. A samo sam ja ostao živ. Pa nubovi jedni. A ne kiteve čuvaj, sad morat da uspjeti ljudi. Napadi i plavi. Ne napadaju još. A ova nek me prestane gađat, kilaću ga. Sa 3 srca, popiči sve sa 3 srca. Idem ja gore da me kila, ja ću njima predat. Ne, ovo znači fail, onda... Napadaj se. Ajme! Ha, Ajde, da! Odjela. Ajme, odjela. Ćao! Evo, to bi bilo to za ovu epizodu, lajkajte, šerujte. Te subscribe-ujte. Mislimo da će vam se svidjeti, ali smo jednu failovali, jednu pobjedu. Failovali jednu, ovo je koja epizoda, četvrta mi. Druga! Treća! Ja sam rekao da je druga. Dobro, to bude druga. Snimili smo 3 sata, kaj ne može. Čudeo izgleda kad su crveni pobjedi. Ajmo sad pogledati ovaj fight. Hajde koliko smo snimili. Još skoro po minut. Plavi pobjedaju. Je, plavi ispobjedili. Ovo epizodu, lajkajte, šerujte, subscribe-ujte. I vidimo se sljedeće. Ćao! Recite vi čao. Ćao! Ćao!